Be. Isa. Be, oh. I know. Lang, oh. Hi. Sa baby ito, oh. Tignan mo, ka. Ah. Eto na ko, ka. Yun, oh, chicken, oh. Kulay pink. Ito, halika. Ayun, tignan mo, ah. Ayun, baby ko, ay, nagpupo. Ayun, oh. Nakayon, oh, be, oh. Ayun. So, yung si Dada natutulog si Dada, gising si Dada, dali, no? May gising si Dada, dali. Ay, wag yan, may pupo ng chicken.